Nyang keudua, Nabi tanyoe mak cukup cinta dan sayang keu geutanyoe umat. Dubna sayang dan cinta Nabi keu umat melebihi cinta kepada lainnya. Lheueh cinta keu Allah, cinta keu umat. Nyan ban cinta Nabi keu geutanyoe umat mak. Nyoe lôn peugah dua boh mantong kisah cinta Nabi keu umat. Nyak meurasa lé geutanyoe nyang bahwa dumnan cinta Nabi keu geutanyoe umat. Dalam saboh riwayat mak, bak watée Nabi keuneuk wafeuet trok beurita bak Jibril. Kareuna Nabi watée keuneuk meuninggai, geuyue bit lé Allah bak Jibril, "Muhammad, hana treb lé gata akan tawoe teuhadab Allah." Jadi, watée trok beurita bak Jibril, hai mak meutuwah, Nabi keuneuk wafeuet, neuklik Nabi mak, bulut mieng Nabi ngon ie mata, bulut ija ridak Nabi, nyan ban ie mata Nabi ru beureukat cinta keu umat mak meutuwah nyang berbahagia. Geukheun lé Jibril, "Wahai kekasih Allah, hana treb lé gata akan tawoe teuhadab Allah. Allah ridha keupada gata, gata ridha keupada Allah. Alian syeuruga ka ipreh keudatangan gata, para malaikat siap meuhantarkan gata, budiadari ka siap untuk meuhibur gata, tapi lôn kalon gata mantong taklik taru ie mata, peu kheueh gata mantong sayang dan cinta keupada donya nyang fana nyoe?" Nyan ban mak peurtanyaan Jibril. Bak watée neukheun lé Jibril lagée nyan, neujaweueb lé Nabi geutanyoe mi, ie mata neuru, kiban neukheun, "Jibril, ru ie mata lôn Jibril, kon kareuna lôn mantong sayang dan cinta keupada donya nyang fana nyoe Jibril. Teutapi, ie mata lôn ru Jibril adalah air mata berpisah dengan umat." Subhanallah. Watée keuneuk woe bak Allah teuingat keu umat, teuklik Rasulullah. Geutanyong dan geupeugah bak Jibril, "Jibril, uroe nyoe mantong na lôn Jibril. Umat lôn ka macam-macam Jibril, pakri singoh watée lôn hana lé Jibril." Nyan ban teuingat dan geuseumike keu umat mak meutuwah. Hana manusia nyang leubeh cinta keupada umat seulaén Nabi geutanyoe mi. Umat laén na sicinta lé Nabi, han santeut ngon cinta dan sayang Nabi keu geutanyoe umat. Alheuh nyan dalam riwayat nyang laén, hai mak hai, singoh uroe bangkét, uroe kiamat, nyang phon that neubangkét Nabi geutanyoe mi. Bak watée nyan neutanyong bak Jibril, "Jibril, peue uroe uroe nyoe Jibril?" Geujaweueb lé Jibril, "Uroe nyoe uroe kiamat Muhammad, uroe bangkét. Uroe neuneuk pasoe lé Allah ahli syeuruga dalam syeuruga, uroe neuneuk pasoe lé Allah ahli neuraka dalam neuraka." Ban geupeugah lé Jibril, hai mak, uroe kiamat, uroe bangkét. Geukalon lam padang mahsyar, meusidroe hana makhluk Allah. Neutanyong bak Jibril, "Jibril, meunyoe nyoe uroe nyoe uroe kiamat Jibril, ho umat lôn Jibril? Lôn kalon meusidroe hana umat lôn lam padang mahsyar, peu kheueh umat lôn ka gata halô dalam neuraka Jahannam?" Subhanallah, subhanallah, maha suci Allah nyang ka neupeuduek lam até Nabi geutanyoe lheueh cinta keu Allah, cinta keu geutanyoe umat. Umi ayah, hana geutanyong Khadijah, istri nyang paleng neucintai lé Rasulullah. Hana neutanyong Fatimah, aneuk nyang sangat neusayang. Hana neutanyong Hasan, Husein, cucoe nyang paleng neucintai. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, sahabat nyang bantu Rasulullah nyang paleng dekat. Hana geutanyong mi, ayah, adoe aduen lôn. Nyang geutanyong, "Umat lôn ho Jibril? Umat lôn ho Jibril? Peue umat lôn ka gata pasoe lam nuraka Jibril?" Nyan ban cinta Nabi, sayang Nabi keu geutanyoe umat. Bahkan seuréng juga geupeugah lé gurée mi, óh watée singoh geupeudong mizan timbangan amal, geutimang keubajikan dan keujahatan, talo keubajikan, geuhon keujahatan, neucok seureuban Nabi, neupeuduek ateueh keujahatan, hingga jiék keubajikan mak meutuwah nyang beubahgia. Hingga-hingga lewat titi siratal mustaqim, terlepas daripada neraka Jahannam. Nyan ban cinta Nabi nyang geupeunan deungon syafaat azma nyang mengherankan nabi dan rasul nyang laén. Mak ayah, kôb cinta Nabi keu geutanyoe umat. Meunyoe meunan, dumnan cinta Nabi, bék tanyoe sia-siakan. Dumnan cinta Nabi, bék geutanyoe abaikan. Keumuliaan dan cinta Rasulullah tanyoe jadikan nyan mak meutuwah sebagai wasilah geutanyoe untuk mangat tamong syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi timoh jinoe bak geutanyoe, itanyoe na cinta keu Nabi? Nyoe jawaban mak, tangieng jinoe peue na peue hana. Teuh bukti cinta keu Nabi. Nyang peurtama, babah geutanyoe cukup lagak neupeugét lé Allah. Kadang-kadang timoh keubosanan lam até geutanyoe. Trok beu-e, nan mak beu-e taseubut, nan ayah beu-e taseubut, nan aneuëk, nan keurabat, nan, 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 beu-e taseubut. Tapi babah tanyoe bék beu-e-beu-e bak berzikir kepada Allah dan banyak-banyak berselawat kepada Rasulullah, bukti cinta tanyoe keu Nabi. Ureuëng-ureuëng nyang cinta kepada sesuatu sering-sering menyebutkan sesuatu. Ureuëng-ureuëng nyang cinta keu Nabi hana pre seulaweuet keu Nabi deungoe. Nyoe barangkaho jeuet, seulaweuet le macam mi, pi bék beu-e-beu-e bak meuseulaweuet. Lôn tanyong bak droeneuh, Umi, na neumeuseulaweuet Umi keu Nabi? Na 300 goe siuroe? Hana tuwoe nyoe gadong pèk-pèk keu gob. Beu le meuseulaweuet. Pat neujeuet? Hana jeuet meuseulaweuet, hana lé meuseulaweuet. Leubeh-leubeh droeneuh ureuëng inong martabat cukup tinggi neuangkat lé Rasulullah. Masa jahiliyah ureuëng inong hana yum mak. Udeb-udeb itanom, udeb-udeb ipoh, dianggap aib lam keuluwarga. Lahé Nabi geuangkat martabat ureuëng inong. Bahkan até tapinang jinoe talakée ureuëng inong, trok lé 30 manyam geujeuet peugah mi. 30 manyam geujeuet peugah jeulamé aneuëk. 4 juta teungku méuh simanyam. 30, 120 juta saboh moto teungku. I agam nyan han ék 30, i éh han teungeut, i bleuet han jaga, deuh nyan sabe-sabe. Buet di si agam nyan ék u, ék u 3 buleuen sigoe, pajan ipeusapat. Payah peusapat cit. Walaupun kadang-kadang teutangieng hi ngon reudok santeut hi di. Pi 30 manyam teungku. Martabat ka geuangkat lé Rasulullah. Martabat ureuëng inong. Maka jih mi beu le meuseulaweuet. Barangkali jeuet seulaweuet le macam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Hana seulaweuet nyan jeuet cit, seulaweuet laén. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salamun alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Hanjeuet nyan laén lom pih jeuet. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Seulaweuet laén pih jeuet. Sallallahu wa sallama ala nabiyyi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah. Jeuet cit. Hal nyan taneuk kheun titel Nabi nyang geujok malam Mi'raj jeuet cit. Qad ittakhadtuka habiban. Lôn jadikan gata Muhammad sebagai habib. Ya habibi, ya habibi, habibi ya Muhammad. Ya Rasulullah, ya khaira kullil anbiya. Ya habibi, ya habibi, habibi ya Muhammad. Ya Rasulullah, ya khaira kullil anbiya'i. Nyan pih jeuet. Beurangkaban jeuet. Nyang pulom tanyoe na aneuëk-aneuëk nyang mantong cut, mantong ubeuet tucoe, peuéh layon. Ya. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Dari ayunan hingga liang lahat. Kiban geupeurunoe geupeuratéb lé mak. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Taudeb ngon cahya Nabi, tamat deungon janji Allah. Nyan pih jeuet, tapi beubeutôi ratib. Nyan kalimah la ilaha illallah, fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyan Quran. Quran geupeutrön lé Allah Taala meulalui Jibril keu Muhammad. Lé Jibril keu Muhammad, lhée rupa, huruf, tajwid, makhraj, dan beubeutôi makna. Apabila tabaca Quran lagée munazzal, lagée neupeutrön, nyan Al-Quran la ilaha illallah jeuet keu kunci buka pintoe syeuruga untuk meunutup neuraka. Tapi apabila kalimah la ilaha illallah salah takheun, tajwid, makhraj, huruf hana tajaga, makna hana beutôi, la ilaha illallah kunci pembuka neraka untuk menutup syurga. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Jadi beubeutôi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Beubeutôi. Sabab jinoe kana irama Nisa Sibian. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Hanjeuet taikot, keucuali seunak han trok nafah, nyan jeuet. Hanjeuet ikot-ikot. Beubeutôi kalimah la ilaha illallah. Ureuëng jameun na geutamah lôn di teungoh, aléh soe yue hom. La ilaha lôn ha illallah. Aléh soe yue tamah lôn di teungoh. Na umi lôn mak na lôn deungoe jih, watée lôn peugah beungéh, dudoe geupatéh cit. Nyan hanjeuet, beubeutôi-beutôi. Ladôm na nyang kalimah tauhid nyan ipeuulok-ulok keu mayang, keu syair ulok-ulok. La ilah rateb, apali geutot pijét. Pijét jimeunari, keubiri jimeurateb. Peue pajan meurateb keubiri? Hanjeuet ulok-ulok. Jinoe kana lom bak YouTube ta-eu kok ngeuri rateb. Aléh pané teumpat hana teupat. Phon geuh beu. Aléh kiban rateb. Nanggu, nanggu dupa na. Bak YouTube. Phon geuh. Tamong rateb. Iroe ku hék ku meurateb, hai tem tamong ku. Lôn cok tarekat bak tu, lôn meurateb lé murit sampai insya. Lôn sampai insya, lôn rateb lom sampai suboh. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hai tamong-tamong. Nyoe kan. Ureuëng inong kamoe guli-guli nan nunggu meutuah saja ureuëng agam. Jeuet beubeutôi-beutôi. Di gampông pih ladôm saboh macam, nungku imum beutôi. La ilaha illallah. Jamaah sagai meurok. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lhée geuh ka deungoe. Nyan duek rot teungku imum lom, nyak lé umpeuen. Hai, ulée idang. Beugét-gét meuratéb. Hah? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Beubeutôi. Nampak. Kah? Beubeugét. Jadi beuleu-leu seulaweuet keu Rasulullah. Leubeh-leubeh tanyoe dayah sitabi lam seulaweuet. Malam Jumat sitabi tabaca seulaweuet, Dalail Khairat. Kemudian yang kedua, ureuëng-ureuëng nyang beutôi-beutôi cinta keu Nabi, ikot syariat Nabi. Syariat Nabi berupa perintah wajib dan sunat geutanyoe kerjakan, larangan hareuem dan meukruh geutanyoe tinggalkan. Nyoe deungoe beugét. Syariat dalam Islam nyang paleng rayeuk kon seumbahyang. Nyang paleng utama kon seumbahyang, kon puasa, kon jakeuet, kon haji, kon umrah. Peue cit? Meununtut ilmu agama. Mita iéleumé, jak beuet, nyoe syariat nyang paleng utama. Kenapa? Terhenti sah ibadah di atas ilmu. Nyoe mak meutuwah, seumbahyang nyang ka geupeuwajéb, wajéb meurunoe iéleumé teuntang seumbahyang, meuhan han sah dan han geutueng seumbahyang lé Allah. Puasa Ramadhan ka geupeuwajéb, wajéb meurunoe iéleumé teuntang puasa. Haji ka na péng, wajéb meurunoe iéleumé haji. Umrah ka wajéb, wajéb meurunoe iéleumé umrah. Jakeuet ka wajéb, wajéb meurunoe iéleumé jakeuet. Meuhan han geutueng ibadah lé Allah, kareuna teuheunti sah ibadah di atas ilmu. Meunyoe meunan, ilmu leubeh peunteng daripada ibadah. Mak meutuwah nyang ulôn tuan muliakan, untuk meunyak sah ibadah, peureulée tanyoe meurunoe ilmu teuntang ibadah, juga ilmu teuntang empunya ibadah. Ibadah na po, tho po? Allah. Lheueh tatuoh iéleumé teuntang ibadah, beuna iéleumé turi Allah. Keu soe taneuibadah meunyoe Allah hana taturi? Kiban jitimoh rasa cinta dan sayang keu Allah lam até meunyoe Allah hana taturi? Nyoe mak meutuwah ayah nyang beurbahagia. Meunyoe meunan, jak beuet nyoe paleng utama. Uroe jih lôn teuingat that watée lôn SMP jameun. Watée lôn SMP, mak meutuwah, lôn jak beuet u Blang Bladeh, tamat SMA, nganggur sithon di gampông, baru jak beuet Blang Bladeh, thon 90 watée nyan. Ka. Jadi, watée lôn SMP, watée beu-o-beu-o jak beuet geuhôi lé ayah. "Faisal, gata aneuk lôn, meunyoe gata beu-o jak beuet di sikula bék." Rupa jih ureuëng jameun geuutamakan beuet ngon sikula. Meunyoe biet han tatem jak beuet, di sikula han geubi jak. Nyang keujeuet ureuëng jameun adak batat hana tungang. Aneuk miet jinoe lheueh batat tungang lom. Ka. Itanyoe kon uroe nyoe sudah menomorsatukan nomor dua, sudah menomorduakan nomor satu. Nomor satu sudah dinomorduakan, nomor dua sudah dinomorsatukan. Nyoe terlepas daripada bak dayah. Nyoe bak dayah na dua, na beuet, na sikula. Nyoe i luwa. Mi meutuwah, lôn tanyong bak droeneuh ayah, mi jeuet cit neujaweueb mak. Nyoe uroe jak sikula, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Nyang i luwa, nyang hana jak bak dayah. Mi, ujeuen beungoh, reudôk lom. Na intat aneuk bak beuet neupakée, na intat aneuk bak sikula neupakée payong, neupakée mantel, peue neukheun, bék kajak dari sikula aneuk, sabab ujeuen, bah meunan guru sidroe geuh. Aci kiban nyang beutôi, na intat peue neuh hana bijak. Ujeuen reudôk na intat ngon payong, ngon mantel, peue hana bijak. Na intat. Beuet malam, gohlom ujeuen, barô reudôk, kiban neukheun. Bék kajak beuet dari reudôk, pakon paléh that droeneuh. Keu agama, ya neureudôk. Meunyoe sikula hana ya neuh. Jéh nyang ya takot itak lé geulanteue, bak beuet han. Nyoe meunyoe bak sikula meuribée beungoh aneuk miet sikula. Malam neuku meureutoh hana lé jak beuet aneuk miet. Nyan ban ulée-ulée yah. Nyoe bak lôn tanyong uroe nyoe tukang panco aneuk kon aneuk. Ma ngon yah hai. Ideh bak lôn reutak SMP hana jak lé beuet deungoe. Hana sie aneuk miet kajak bak dayah. Reutak SMP hana lé jak beuet. Peue kheun peugah bak mak bak yah, trok haba bak lôn. Mak lôn ka beu-o lôn jak ubeuet-ubeuet that aneuk miet lôn ka rayeuk reutak SMP. SMP meurasa droe rayeuk hana jak beuet lé deungoe. Nyoe uroe nyoe keujadian deungoe. Ma ngon yah jeuet. Sikula sagai hana tinggai. Beuet jeuet adak hana beuet. Nyan ban peumikiran keu agama keu aneuk uroe nyoe duek. Mak ayah, haba Abu Tu sikrek, bahkan kadang-kadang na neukalon bak YouTube. Bak watée muzakarah di Paya Pasi, Abu Tu pun neukheun, apabila aneuk-aneuk Aceh nyoe ka jiôh deungon ulama, aneuk-aneuk Aceh nyoe hana lé jak beuet, aneuk-aneuk Aceh nyoe ka jipeujiôh droe ngon ulama, haba ulama han patéh lé, maka saboh saát di Aceh nyang poh ulama-ulama Aceh, aneuk-aneuk Aceh itu sendiri hana patéh neukalon beuh. Nyan ban haba Tu sikrek deungoe. Lôn peugah kisah nyata. Nyoe teugantung droeneuh patéh hana patéh, hak droeneuh. Na sidroe murit Abu Tu, Ayah Din, murit Tuha Tu, di Juli. Jadi, geuhôi lôn bak siuroe. Teungku Faisal neubi watée keu lôn lheueh Jumat sampoe Asa na peureulée peugah haba peuet mata kamoe. Jadi di antara hai mak meutuwah geupeugah, lôn peugah haba singkat laju. Tutoe-tutoe Tu nyang neupeuteubiet seulama neujak ngon gobnyan sampoe akhé, mandum meukeujadian. Haba ureuëng tuha tu. Meukeujadian. Nyoe akan tapreh di Aceh, nyang tukang poh ulama Aceh, aneuëk-aneuëk Aceh nyang uroe nyoe hana lé didikan agama. Lalo ngon program-program kafé, teuh program kafé, HP-HP Android. Yaksibuna lahum ghaira taatillah. Jipeugét program lé kafé, lalo tanyoe lam program nyan, tapi kon bak buet taat keupada Allah. Taakui ataupun han, media elektronik, HP, HP Android, program kafir dalam rangka menghancurkan akan Islam. Walau na manfaat disalahgunakan oleh aneuëk-aneuëk geutanyoe uroe nyoe, mak meutuah nyang berbahagia. Lam HP na pornografi, lam HP na porno aksi, na macam-macam mak game-game nyang memang merusak akhlak aneuëk-aneuëk geutanyoe. Lôn nyang han ék lôn pike, uroe nyoe mi bak sikula glah peuet payah ba HP beulajar. Blah peuet teungku meutuah payah ba HP, ka ujian ngon HP, aléh kiban utak gurée du, guru du. Bék BO yah, bék BO aneuëk. Meunyoe bahasa lôn ban teusét bak ma mantong. Bloe HP saboh sapo lé yah. Jok keu aneuëk. Bebas. Nyoe ban-ban cara ureuëng syik menghancurkan ulée-ulée aneuëk uroe nyoe. Lôn mi, lôn meusumpah demi Allah, han lôn bloe HP keu aneuëk meunyoe gohlom aneuëk ka rayeuk. Tak SMP hana lôn bloe lom aneuëk keu HP mak. Meunyoe na meu'en HP lôn siat, HP bunda lôn jok siat, lôn boh watée. Droeneuh kon, ban teusét bak brok, ban teusét bak ma ka neubloe saboh sapo HP neujok. Meunyoe bak lôn uroe nyoe, nyang tukang panco ulée aneuëk, ma ngon yah uroe nyoe. Bék la'an aneuëk manyak ban lahé nyan dum nyang ubit-ubit. Tanyoe reuloh ngon HP teungku. Bahkan bék la'an ureuëng biasa, teungku-teungku reuloh ngon HP uroe nyoe dum. Keujeuet droen sayang keu aneuëk, nyoe panen padé nyoe nyang gohlom-gohlom bloe, nyang glah-glah peuet, glah limong SD, teungku meuhajat beuleu padé, beuna ngon neubloe sapo-sapo, nyak bagah tamong syeuruga. Yah hana lé ulée bak lôn uroe nyoe. Peue tajok HP keu aneuëk manyak saboh sapo teungku? Taboh paket. Aci neupeuriksa sapeue kalon tu. Nyoe kon haba bakhé lôn tuan peugah. 15 thon nyang ka u likot, ban-ban na Android donya awak nyoe. Bak dayah ulôn tuan. Nyan, nyan mantong lalo ngon HP keu empat ni, inong empat. Pakon meunan, nyoe santri, para talabah. Tawalib, ureuëng dayah. Nyoe ureuëng dayah. Nyang sôk jeuleuk, nyang sôk pakai cadar nyan. Nya, nya, nya. Ureuëng dayah. Pakon meunan teuma, hana ulée ya? Bunoe ka tapeugah han teubiet meu'en HP. Nyang lôn tanda inti. Nyang lôn tanda lôn eu lé. Cit minah nyak bajée mirah na eu hi di soe. Keuneuk tanda dek, keuneuk cok HP, keuneuk péh HP. Cit minah nyang lôn eu beugöt. Bunoe kon hana pakai cadar, nyoe ka pakai cadar. Ka lheueh bi peugah bunoe han bi meu'en HP mantong ulok-ulok. Hana akhlak. Hana akhlak. Hana akhlak. Keunong ureuëng dayah, adak ureuëng dayah tu saban mi. Peugah haba hana piléh-piléh bulée, ureuëng dayah hanjeuet cit. Kalau tapeugah bunoe han tabi meu'en HP, meu'en tiep lom. Ti ulok-ulok, ulok-ulok, ulok-ulok. Nyan gurée-gurée inoe bék beungéh keu lôn dok bah. Gara-gara lak kheun keu aneuëk droen, ka beungéh keu lôn, nyoe beungéh tapeuteupat enteuk bék teungoh. Inoe jeuet meu'en HP ni, Min, nah. Ha. Ho dah. Hanjeuet kan? Ha, hanjeuet. Di malam nyoe free, ya. Malam nyoe free, ya. Jeuet ba HP. Ha, göt. Göt that. Kah. Jaga, nyai teungoh nyan lôn tanda nyan. Nyan masalah ngon lôn teuk tilôn treun. Nyan enteuk tilôn treun lôn bagah aju ka meundak beuh. Bokah mak ayah nyang ulôn tuan muliakan, bacut teuk, bacut teuk mak. Hana panyang lé taneuk bagi hadiah sabab. Nyoe mak meutuwah nyang berbahagia. Jadi, pendidikan agama sangat penting mak meutuwah nyang berbahagia. Jok aneuëk bak beuet. Jok aneuëk bak didikan agama. Bék sampai hai mak hai, yah-yah sampai maté geubeunci lé Allah. Aneuëk-aneuëk tanyoe sampai maté geubeunci lé Allah. Mak-mak sampai maté geubeunci lé Allah. Kenapa? Bodoh dengan ilmu agama, walau carông that ilmu dunia. Rasulullah dalam satu hadisnya menyatakan, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya, jahilin bil akhirah." Allah sangat benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Carông that ilmu donya, mak. Teuma bak teumpat tanyoe, alhamdulillah, bandua na di sinoe. Sikula na, meunyak bék ipeungeut lé gob, dan beuet na, meunyak bék rôh keu aneuëk nyang peungeut gob. Mi meutuwah ayah yang berbahagia, sehebat apapun ilmu dunia yang kita miliki, bodoh dengan ilmu agama, sampai maté Allah hana seunang keu geutanyoe. Apabila Allah hana seunang, yakinlah meunyoe tanyoe lam dosa, maté tanyoe lam su'ul khatimah. Su'ul khatimah dua macam. Na su'ul khatimah iktikeuet ataupun perbuatan kafé, maté selama-lama dalam neraka, dan na maté maksiat, tanyoe ureuëng mukmin melakukan dosa. Salah satu dosa yang paling besar, meninggalkan menuntut ilmu. Tarkut ta'allum kabirah, meninggalkan menuntut ilmu, dosa yang sangat besar. Na dosa nyang leubeh rayeuk lam Islam daripada keubah hana mita iéleumé? Hana. Nyan dosa nyang paleng rayeuk. Pakon? Karena bodoh sifat nyang paleng keuji. Na sifat keuji nyang laén? Hana. Bodoh nyan paleng brat keuji. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jinoe tanyoe kon tamah hayeue-hayeue rot sikula, bak duek ka peugah-peugah, meutanyong-tanyong, "Hai, gata padub boh aneuëk?" "Lôn lhée." "Gata peuet?" "Ilôn tujoh." Tapi aneuëk lôn bandum ka berhasil. Nyang saboh ka jeuet keu keupala dinas, saboh ka jeuet keupala peunjara, saboh ka jeuet keupala sikula, saboh ka jeuet keupala rumoh sakét. Nyang teurakhir, nyang keudua tulot, teungoh iqroah bak rumoh sakét Zainal Abidin. Aléh putra iqroah, putra iqroah geupeugah. Nyang tanyong bak ayah, "Ayah, aneuëk droeneuh ka jeuet keupala dinas mantong pajoh hareuem, Ayah. Ayah, aneuëk droeneuh ka jeuet keupala peunjara mantong pajoh hareuem, Ayah. Ayah, aneuëk droeneuh ka jeuet keupala rumoh sakét mantong pajoh hareuem, Ayah. Ayah, aneuëk droeneuh ka jeuet keupala SMA mantong pajoh hareuem, Ayah." Meunyoe ayah aneuëk droeneuh mantong pajoh hareuem, gagal, gagal, gagal didik aneuëk. Meureutoh juta tapeuhabéh péng, aneuëk jeuet keu musoh-musoh Allah, aneuëk jeuet keu musoh-musoh Rasulullah. Ureuëng pajoh hareuem musoh Allah, ureuëng pajoh hareuem musoh Rasulullah. Nyan tabangga-banggakan, aneuëk tukang pajoh hareuem, bangga. Yah pungo. Aneuëk patéh, cuntoh lôn bu. Hai, ilôn na aneuëk lôn. Aneuëk lôn ka tamat SMA. Ilewat keunoe rot gampông Cureh Barô, poh 2 malam. Ieu kaméng mak meutuwah meuwék-wék inoe, icok kaméng peuék lam moto sineuk. Hana rayeuk, kaméng gasi 2 juta ayue. Ieu hana ureuëng ngieng, ipasoe jih lam moto. Ban tajok na dari jiôh ureuëng kalon. Geulet teuk moto aneuëk lôn. Geuseutôp moto, kaméng geupeutrön, jih geupoh beukah muka. Pat teumpat. Atai tanyoe biasa takam meureumpok-meureumpok meunan kon geureutak sangén kan? Pat, pat. Ibireuen, bireuen pat. Jomblang. Soe aneuëk? Meubrimob sangén cara teumanyong. Aneuëk Teungku Faisal. Na lumbôi panitia inoe, geutelepon teuk lôn, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Abi, aneuëk droeneuh nyoe ka musibah, si abang." "Pakon?" "Hai cu kaméng empat ka ipoh lé awak nyoe ka beukah muka-muka, ka kamoe mé rumoh sakét empat." Até trok beurita aneuëk lôn icu kaméng. Peue lôn kheun alhamdulillah aneuëk lôn ka jeuet keu pancuri, peue lôn kheun innalillah aneuëk lôn musibah ka jeuet keu pancuri. Peue lôn kheun ni? Innalillah, musibah aneuëk lôn ka jeuet keu pancuri. Malée punggong-punggong diteunggu. Péng tabi dumpeue tapi cu kaméng cit. Boh ka, hai. Aneuëk lôn, 2 juta yuem kaméng icu, punggong-punggong lôn malée, innalillah lôn kheun musibah. Ma aneuëk droe nak jok sikula kok manyang-manyang dum, profesor doktor, ka meureutoh juta ipajoh péng rakyat, meuploh juta ipeungeut gob, peue neukheun? Alhamdulillah, ka berhasil ka jeuet keu keupala. Nyan neukheun, yah pungo nyan. Aneuëk jeuet keu pancuri, alhamdulillah. Pungo yah, pungo, pungo yah. Igak berhasil aneuëk Teungku meutuwah, hana ipajoh hareuem. Ya ka Allah, Nyan aneuk berhasil. Nyoe kan? Sawit, seukut, sampoh, alhamdulillah, berhasil. Pungo yah. Nyan na geudeungoe babah nyan, geudeungoe bak langsong, pungo yah. Nyak gak deuh, pungo yah. Bangga ngon péng hareuem. Aneuk nyang berhasil malam ibeudôh poh 3 malam. Itahajud iklik bak Allah. Ya Rabbi, neujaga lôn ya Allah. 1000 rupiah bék roh lôn puwoe keu mak keu ayah lôn péng hareuem ya Allah. Neupeulihara lôn ya Allah, 1000 rupiah bék lôn puwoe ata hareuem keu aneuk peurumoh lôn ya Allah. Nyoe aneuk nyang berhasil, ya keu Allah, walau dia tidak punya harta, walau dia tidak punya pangkat, walau dia tidak punya jabatan, tapi anak takut kepada Allah, itulah orang-orang tua yang berhasil mendidik anak. Ya keu Allah, nyoe ayah nyang berhasil. Meunyoe ayah nyang pabéh péng, jak jok sikula aneuk luwa nanggroe, agama hana, keu Allah hana yoi, ibadah hana paih, sabe-sabe tukang pajoh hareuem, ayah gagal, gagal, gagal ayah. 300 juta tapabéh péng tajok sikula aneuk. Teungoh tapeusiapkan untuk bloe nuraka tanyoe ngon aneuk. 1000 rupiah geulakée pertanggungjawaban di hadapan Allah. Min aina ila aina. Dari mana engkau dapat, ke mana engkau belanjakan? Taneuk seumulet hanjeuet teungku. Uroe nyoe jeuet taseumulet tapeugah hana tacok. Singoh babah geukunci teungku. Nyoe nyang peugah haba singoh. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Geukunci babah, jipeugah haba jaroe, lôn na lôn cok 1000 ya Allah, lôn na lôn cok 10.000 ya Allah, lôn na lôn cok 1 juta ya Allah, lôn na lôn cok 100 juta ya Allah. Gaki jiék saksi, hai mak meutuwah. Allah juga menjadi saksi, "Inna kunna alaikum syuhuda." Alheuh nyan dua droe malaikat jeuet keu saksi, "Wa inna alaikum lahafidhina kiraman katibin." Dua droe malaikat Rakib Atid geucatat keubajikan dan keujahatan. Meunyoe nyan saksi, singoh kiban tapeusiblah droe di hadapan Allah. Nyoe keuh jeuet ureuëng syiek lôn. Hana jalan laén. Meunyoe aneuk yo keu Allah, meunyoe aneuk berhasil, jak jok aneuk bak dayah. Pakon? Karena dayah merupakan benteng pertahanan Islam murni, iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kenapa? Karena bak dayah geupeunoh lhée boh ilmu nyang paling mendasar. Yang pertama, ilmu kepertahanan-ketahanan nasional, yaitu ilmu tauhid, ilmu tentang mengesakan Allah. Yang kedua, ilmu fikih, tata cara ibadah. Yang keulhée, ilmu tasawuf, meunyak gleh até daripada penyakit iri dengki, takjub, ria, takabur. Mak meutuwah, ayah yang berbahagia, satu-satunya dayah, benteng, dan juga tempat tajok aneuk meunyak jituri Allah, meunyak yo keu Allah. Siuroe kamoe di Blang Bladeh geupeusan lé Abu Tu rumoh bandum dewan-dewan guru. Nyang watée nyan ka sakét, ék neuéh neubeudôh sagai neujak han ék lé watée nyan. Peue geukheun bak kamoe, nyoe gata-gata nyang ka jeuet keu dewan guru, woe peuduek mak peuduek ayah. Lôn pike keupeue geupeuduek mak geupeuduek ayah. Lakée teurimong geunaséh bak mak bak ayah. Mak, ayah, teurimong geunaséh mak, teurimong geunaséh ayah. Nyang ka na intat kamoe nyoe bak teumpat turi Allah, hingga kamoe ka turi Allah ka tuoh ibadah mak, hingga kamoe ka yo keu Allah. Hana geupeuduek aneuk bak teumpat turi donya hingga tuwoe keu Allah. Jadi, geuyue lakée teurimong geunaséh bak kamoe aneuk keupada ayah nyang ka geubuka pintoe até, ayah-ayah nyang ka geubuka pintoe até, mak-mak nyang ka geubuka pintoe até. Toh tanda mak ka geubuka pintoe até, ayah ka geubuka pintoe até, han seunang mak, han seunang yah meunyoe aneuk kon bak didikan agama. Han seunang mak, han seunang ayah meunyoe kon aneuk bak beuet, leubeh-leubeh lingkungan uroe nyoe mak meutuwah. Ban-ban nyoe di Bireuen. Gara-gara hai mak meutuwah na aneuk-aneuk hana jak beuet jipeungaroh aneuk nyang jak beuet ngon saboh sikula. Nyang seubahagian jak beuet, seubahagian hana jak beuet. Aneuk dayah Blang Bladeh, glah dua mantong geujak beuet. Mak meutuwah, teubiet gabong jeuet keu beugal. Iteumé di geudong-geudong limong. Mantong glah dua tu. Sikin-sikin na tu untuk preh ureuëng seutôp cok harta ureuëng. Teumpat awai teumé. Sikin-sikin na tu. Aneuëk nyoe gét bak dayah. Tapi kana ipeungaroh lé ngon até woe, nyoe kamoe meunoe, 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 keunoe ka teubiet. Iteubiet teuk gabom. Hingga roh lam beugal, geuhôi ureuëng chik ka geujok pulang mandum aneuëk nyan. Nyoe teungku gara-gara geutanyoe meunan sit keubiasaan. Na aneuëk kadang-kadang beukah jak beuet, han jak beuet lé, jih ka ipeugét droe macam-macam. Ipeungaroh aneuëk-aneuëk dayah teubiet meungon ngon awaknyan. Bahkan bak sagoe kamoe ideh, na aneuëk lôn uroe nyan teubiet cit na ngon i luwa. Ka jak piet sabé teungku, lém cap kaméng ipiet ngon B2 sikureueng. Ireumpok lé ureuëng gampông. Kareuna ngon saboh sikula jameun, jak beuet ladôm i gampông. Nyang i gampông nyan peungaroh aneuëk nyoe hingga ék tarék aneuëk nyoe u luwa. Cukup ngeuri mak meutuwah keujadian uroe nyoe. Maka jih mak ayah lôn nyang berbahagia. Ilôn uroe nyoe watée tangieng-ngieng mi kan, geutanyoe ayah ngon mak uroe nyoe seumiké seunang aneuëk donya sagai. Akhirat bah keumah hai keudeh. Pakon lôn peugah meunan? I donya asai aneuëk na péng, aneuëk na pangkat, aneuëk na jabatan, arah hareuem-hareuem hom keudeh. Maté paki aneuëk lôn ék jeuet keu keubon syeuruga nyang kubui. Ék singoh geupeunawong lé Allah lam padang mahsyar, ék lewat titi siratal mustaqim, meubeuôk hana seumiké keunan. Asai donya ka seunang, ka abéh meunurot droeneuh. Hana leubeh lagée kafé seumiké teuma. I kafé hana seumiké lé lheueh maté. Kareuna i kafé itikeuh lé jih donya sagai, maté hana lé. Tanyoe ureuëng Islam, ureuëng mukmin kon nyan, ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya tempat bercocok tanam, meunyak mangat tapetik hasil ketika kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi na ureuëng chik mak mantong. Bak siuroe lôn na murit mak. Na dayah si Ujong Blang leubeh kureueng na ureuëng meuneutap 200 jinoe, ureuëng meudagang. Tapi deh hana sikula. Jadi mi, bak siuroe kawen kakak murit lôn. Beuet bak lôn kawen kakak. Geuundang kamoe dewan guru bandum. Lheueh pajoh-pajoh makanan, geukheun lé ayah. Teungku, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lhée goe geukheun alhamdulillah, Teungku. Siteungoh neuklik neukheun nyan. Lôn Teungku ka berhasil, Teungku. Tujoh aneuëk lôn, Teungku, ban tujoh aneuëk lôn bak dayah. Lôn ka glah lôn ngon Allah, lôn mita péng u gri BBO, lôn keubah, lôn jok keu aneuëk. Aneuëk lôn ban tujoh ka ituri Allah, aneuëk lôn ban tujoh ka itu'oh ibadah. Lôn ka berhasil, Teungku, kareuna aneuëk amanah Allah, titipan Allah. Walaupun lôn teuga that lôn ibadah uroe nyoe, haji ka lheueh lôn jak, umrah ka lheueh lôn jak, ibadah lôn meuratéb hana pri, tapi aneuëk lôn bangai iéleumé agama, han geupeutamong lôn lam syeuruga Allah singoh. Lôn ka seunang Teungku uroe nyoe, aneuëk lôn ka lheueh lôn didik, lôn han mampu, tapi aneuëk lôn jak jok bak dayah, meunyak aneuëk lôn jituri Allah. Nyoe mi, na ayah mantong nyang sayang keu aneuëk donya akhirat. Geutanyoe uroe nyoe hana lé mi. SMP hana lé jak beuet. Ka jeuet bak ayah, kareuna aneuëk Teungku meutuwah ka rayeuk. Jok HP saboh-sapoh, teubiet lheueh mugreb poh 12 woe. Teubiet lheueh mugreb poh 2 woe. Meunyoe meunan, cok keusimpulan. Ayah, ayah uroe nyoe, mak, mak uroe nyoe teungoh nonton kehancuran Islam terhadap anak-anaknya sendiri. Teungoh peujadi peunonton budiman. Kalon aneuëk hancur, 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 hancur. Gara-gara aneuëk tabiarkan hana lé jak bak beuet Teungku meutuwah. Nyoe mak meutuwah. Bahkan kadang-kadang tatanom keubencian bak aneuëk keu dayah. Bahkan tatanom keubencian keu peundidikan agama. Nyoe paleng rusak lom Teungku. Bék la'an geujak jok bak beuet, geutanom keubencian keupada ureuëng beuet, dayah dan sebagainya. Neuturi gampông ureuëng-ureuëng nyang benci keu Nabi. Neuturi gampông ureuëng-ureuëng nyang sangat benci keu Nabi, benci keu dayah, benci keu ureuëng seumeubeuet, benci keu ureuëng jak beuet. Nyan ureuëng benci keu Nabi. Kareuna pakon? Yue jak beuet, Nabi yue. Yue meurunoe iéleumé agama, Nabi yue. Benci keu ureuëng-ureuëng nyang peubuet buet Nabi yue, nyan ureuëng benci keu Nabi. Ureuëng benci keu Nabi, benci keu Allah. Ureuëng benci keu Allah, laknatullah, neraka tempatnya. Fajazauhu jahannam. Nyoe hati-hati syedara lôn. Bék sampai bak taduek-duek ka tamong nuraka tanyoe. Pakon? Benci kepada orang-orang yang Allah muliakan. Kemudian, mak ayah, nyang ulôn tuan muliakan. Meunyoe peureulée lé geutanyoe, aneuëk-aneuëk bak dayah beubagaih meureumpok beureukat iéleumé, bagaih malém, bagaih mak meutuwah dumpeue hafalan dumpeue. Dua, nyang peurtama, aneuëk takzim keupada guru. Aneuëk ridha gurée, bék bantah-bantah gurée neuëk. Nyang keudua, mak meumuliakan guru. Kareuna lôn tuan kalon dua boh peukara uroe nyoe nyang gadôh beureukat iéleumé bak aneuëk. Nyang peurtama, aneuëk hana patéh peuraturan dan aneuëk durhaka keupada guru. Nyang keudua, mak ngon ayah beunci keupada gurée nyang seumeubeuet aneuëk. Gara-gara gurée geuteunak lé mak aneuëk miet, aneuëk miet hana batat deungoe, kok seumatéh, kok gak ibeuet, tapi gadôh beureukat iéleumé bak aneuëk nyan gara-gara yah ngon mak peureunah geucaci guru-guru nyang seumeubeuet aneuëk. Jadi nyoe hati-hati mi. Bék neupike hana meumasalah droeneuh teunak gurée. Bék neupike hana masalah droeneuh kheun keu gurée. Meumasalah iwoe bak aneuëk neuh. Beuhati-hati. Meunyoe ingin aneuëk bahagia, aneuëk beureukat ilmu, mak meutuwah, nyang peurtama hana laén, takzim keupada guru aneuëk dan juga takzim keupada guru droeneuh mak ngon yah. Aneuëk mak, gurée aneuëk, gurée geutanyoe mi. Gurée aneuëk, gurée geutanyoe mak. Meunyoe meunan, sama-sama geutanyoe muliakan, supaya keubeurkahan ilmu ada pada aneuëk-aneuëk geutanyoe. Ha, peue tanggab hayeue mak. Nyoe lôn peugah saboh kisah bak droeneuh. Kisah keujadian lôn thon 91 di dayah Blang Bladeh ngon Abu Tu. Jadi bak siuroe na saboh glah, glah lhée watée nyan han tem ikot ujian. Aléh peue masalah, geujak keutua umum geujak lapor bak Tu bahwa na hana ikot ujian. Geutamong Abu Tu geupeugah haba lam meuseujid. Peue geukheun? Nyang hana-hana ikot ujian na hadiah bak ulôn tuan, ka na idhin untuk tinggai dayah ulôn tuan. Meusidroe teungku meutuwah hana tinggai dayah. Woe gampông trok gampông leubeh brok jih ngon gob. Nyang keudua neukheun sikrek lé Abu Tu. Itanyong lé ureuëng tanyong, soe gét, malém meukutok Rabbani, kitab kon tahkek tadeukek jeuet teuh. Minhaj lam ulée teuh, Alfiyah i luwa ulée teuh, kitab hana kitab nyang hana jeuet teuh. Tapi sampoe maté teuh murit meusidroe tan. Ngon malém glah keudroe teuh, tapi murit sampoe maté teuh mantong. Soe gét geutanyong lé Abu Tu. Peue makna? Duek malém that, duek hayeue that kitab, hana ridha gurée, hana manfaat iéleumé teungku. Di Lhok Nibong pernah kejadian juga. Jadi na sidroe gurée geuyue peusapat lé Abu. Até ka glah limong ka dit ureuëng geuyue peusapat saboh glah, han geutem peusapat. Ilôn bék geukheun. Geuseuôt lé Abu, meunyoe han tatem, berarti sampoe singoh adak dua seumeubeuet. Óh watée ka dit ka bosan taseumeubeuet teungku. Nyan masalah sagai bak han tem peusapat. Woe peudong dayah ubit raya bangunan, meusikhan tan ureuëng teungku. Jadi, keberkatan ilmu sangat tergantung ridha seorang guru. Nyoe beuneupatéh, doa na lhée macam. Doa na lhée macam. Na doa bil fi'li, doa ngon buet, peuték iôn, tanom kayée bak kubu dan sebagainya. Nyang keudua doa bil qauli. Kiban doa bil qauli, "Allahummaghfir lana dzunubana." Nyang keulhée doa biridha. Nyoe deungoe beugét neuk, doa biridha na peuet. Nyang peurtama ridha Allah tamong syeuruga, nyang keudua ridha Nabi meurumpok syafaat, nyang keulhée ridha mak dan ayah, mudah raseuki dan bahagia donya akhirat. Nyoe mak peunteng that ureuëng syiek lôn adoe-adoe lôn. Han ék taboh nilai ureuëng syiek lôn, aneuëk lôn. Nilai mak, teukeudi na harta geutanyoe inoe Cureh Barôh sampoe trok Bireuen harta geutanyoe, tapersembahkan keupada ibunda tercinta, gohlom trok tapeutrok hak mak lé geutanyoe aneuëk. 9 buleuen geukandong geutanyoe, 2 buleuen, 2 thon geubri susu geutanyoe. Antara lahé tanyoe, antara udeb dan maté mak geutanyoe, nyan ban peunderitaan. Kadang-kadang susah aneuëk, susah mak bak geupeutheun. Nyan kadang-kadang deuk droe geupeugah droe, sakét geupeugah seuhat. Bahkan doa nyang hantom piôh-piôh sabe keu aneuëk, walaupun kadang-kadang keu droe geuh tuwoe geumeudoa, keu aneuëk hana tuwoe geumeudoa. Beumeutuwah aneuëk lôn, beumudah raseuki, beuseulamat iman aneuëk lôn. Setiap saat, setiap saat berdoa kepada seorang ibu kepada seorang anak. Meunyoe meunan hai aneuëk-aneuëk lôn banmandum para talabah, bék sakiti perasaan orang tuamu. Tingkah laku, perbuatan, perkataan, jangan menyakiti mereka. Bék bantah-bantah ureuëng syik neuk meunyoe ingin keubahgiaan. Lôn kalon uroe nyoe ureuëng-ureuëng nyang memang berbakti kepada dua orang tua, kok mudah raseuki teungku. Lôn pribadi, lôn rasakan keujadian nyan. Lôn mak meutuwah nyoe kon peugah peue-peue, lôn neuk peugah keujadian memang nyang lôn rasakan. Lôn watée ayah ka sakét-sakét, lôn seumanoe keudroe mak. Alat lôn keuluwarga sikureueng, na kakak, na adék, na abang. Sabe lôn tawarkan abang, ayah, mak, bah lôn seumanoe, bah lôn rhah ék. Pakon mak, lôn lakée rhah ék yah lôn, lôn lakée rhah ék mak lôn, kareuna han sanggob lôn balah jasa mak lôn, han sanggob lôn balah jasa ureuëng syik lôn bandua. Kareuna luar biasa berbakti keupada geutanyoe aneuëk. Lam lagu na ikheun saboh. Ureuëng syik deumi keu aneuëk, meuseuk-meuseuk geujak mita. Aneuëk deumi keu ureuëng syik, pisang putéh meuhareuga. Le that lawét nyoe teungku. Biôk péng bi keu mak putang teungku. Hana yum mak lé. Bék na teungku meutuwah halangan sapeue, bék le yum hareuta ngon mak, meuhai that yum mak. Teukeudi trok beurita neuk lôn kureueng seuhat, tanyoe hana sapat teumpat ngon mak. Keubah, keudè neutôb, na keugiatan keubah, meuhai that yum mak. Hana hareuta nyan, hana pangkat nyan, hana jabatan nyan, hana, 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 meunyoe hana ureuëng syik nyan. Geupeumulia ureuëng syik, geupeuseunang até ureuëng syik. Leubeh-leubeh ureuëng syik ka tuha, tiket syeuruga nyang bak geutanyoe babandum. Kadang-kadang geutanyoe teutuha ureuëng syik meuharab-harab teungku. Meuharab-harab jaga. Yö teukeubek ék ureuëng syik bék khét, lôn mi, hantom lôn peugah, watée sakét mak, sakét ayah, dumnan khét bék ék mak lôn peugah khét mantong mi. Meusigoe hana lôn kheun khét keu ék ayah lôn. Kok khét memang ék ureuëng sakét teungku. Kok khét ék ureuëng sakét, tapi hantom lôn kheun khét. Kareuna pakon mak lôn, ayah lôn hantom geukheun keu lôn khét ék lôn awai. Geutanyoe uroe nyoe teungku meutuwah kadang-kadang mak sakét meusoe peureumeun han. Mak sakét meutiek-tiek boh inan teumé cu mak inan. Bék adoe lôn, aduen lôn, mak-mak lôn. Jaga orang tua kalau ingin tiket syurga. Hai tabalah, hai tabalah budi mak, hai tabalah jasa mak. Bék hana neupeuroh mak uroe nyoe teungku. Nyan mak sabe geumeudoa keu geutanyoe, hana geupeugah teungku. Lheueh seumbahyang geuklik geumeudoa. Ya Allah, neubri aneuëk lôn meutuwah, ya Allah. Neubri aneuëk lôn bahagia, mudah raseuki, seulamat iman, ya Allah. Keudroe geuh tuwoe geumeudoa, keu aneuëk hana tuwoe geuh. Maka jih gata aneuëk ka gak intat keunoe neuk. Teurimong geunaséh neuk keupada ureuëng syik gata neuk. Ka geupeuseulamat gata uroe nyoe neuk, geujak intat keunoe gata bak teumpat turi Allah. Beuseunang neuk. Beudeuh lam até gata, "Ya Allah, sayang that mak lôn keu lôn, sayang that ayah lôn keu lôn, gak intat lôn bak teumpat turi Allah." Nyoe beuna lam jiwa geutanyoe. Bék na peurasaan gak intat lé mak keunoe geujak boh tanyoe kon neuk. Bék na peurasaan gak intat tanyoe minyak glah mak kon neuk. Ingin keubahgiaan keu gata neuk. Donya beuseunang gata neuk, di akhirat singoh gata beubahgia. Hana laén, mak seulalu dalam beunak ureuëng syik, aneuëk beubahgia, beubahgia, beubahgia. Meunyoe meunan neuk, bék sakiti orang tua neuk. Kadang-kadang tanyoe na peugét peujanjian lom, nyoe mak meunyoe hana neubloe HP hana jak beuet lé, nyoe mak nyoe hana neubloe Honda hana jak beuet lé, bék neuk. Kareuna pakon? Kasih sayang seorang ibu dan ayah hai neuk tabalah, bék peusakét até mak. Biet cit bahasa kadang-kadang, bék geureutak-geureutak mak ayah. Biet cit kadang-kadang hawa Honda peugah beugét-gét neuk. Mak, ayah, meunan raseuki mak lôn hawa lôn Honda teuka glah-glah beuet jih. Peugah beugét-gét neuk. Bék sakét até mak. Bék sakét até ureuëng syik. Ie mata ro mantong. Hana payah geumeudoa teungku, keujadian watée teuk. Oleh karena demikian, lôn mohon kepada aneuëk lôn, ridha orang tua sangat kita butuhkan. Ingin droeneuh seunang neuk, meunyoe bahasa lôn sikrek sagai. Ingin droeneuh bahagia neuk, ingin teungku. Ingin droeneuh seunang neuk, ingin, bahagiakanlah orang tuamu. Han seunang ayah, han seunang mak uroe nyoe, meunyoe kon aneuëk bak dayah. Kenapa? Lingkungan cukup membahayakan di luar. Yang ketiga, yang keempat, ridha guru. Meureumpok beureukat iéleumé, ijazah. Nyoe penting. Ridha guru sangat menentukan keberkahan ilmu. Tanyoe teungku meutuah, ngon gét ridha gurée, ngon tanyoe seumatéh keupada gurée, maka akan neubri leubeh lé Allah Subhanahu wa Taala. Uroe nyoe lôn kalon ulama-ulama tuha, teumasok Abu Tu, teumasok juga Abu Paloh Gadeng, Abu Lhok Nibong, Abu Paya Pasi, nyang geubri-bri leubeh lé Allah ureuëng nyan uroe nyoe, mandum-mandum lôn tanyong, lôn kalon, lheueh amal droe memang leubeh, takzim keupada gurunya luar biasa, meumuliakan gurunya luar biasa. Nyoe gara-gara takzim keu gurée neubri leubeh lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan lé lôn kalon na uroe nyoe na padub-padub droe ureuëng muda nyang takzim keu guru, lôn kalon kok bagah beukeumbang dayah, kok bagah beukeumbang. Pareksa, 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 pareksa. Padahai umu muda mantong, karena sangat meumuliakan gurunya. Lôn ka lôn jak beuet Teungku jameun, teuingat lôn ka jeuet keu dewan guru. Ka lôn seumeubeuet. Geutiek bajée lé gurée lôn geuseumeurah. Kok seunang lôn. Teumpat bajée dua boh. Alhamdulillah. Mantong keupeurcayaan bak gurée lôn. Tanyoe kon jinoe, ban ka jeuet keu gurée bacut ka sombong, ka hana yum lé gurée. Hanjeuet. Jinoe ka jeuet keu gurée bacut, ladôm kadang-kadang ka meu'ah desya, ka hana com jaroe lé, ka pupok mieng sagai. Bék teungku. Ilôn teungku meutuah, lôn com jaroe gurée lôn. Nyang peubeuet aleh ba lôn, walaupun ureuëng ka geucom jaroe lôn, lôn geubeuet bak lôn, teutap lôn balah com jaroe. Jadi, lôn teuingat that lagée lôn peugah bunoe, ureuëng maken mulia, maken sangat meumuliakan ureuëng laén. Leubeh-leubeh peumulia gurée nyoe. Insya Allah, meunyoe geutanyoe tapeumulia gurée, yakinlah nyoe keubeurkahan ilmu. Nyoe bék bantah-bantah gurée nyoe. Bék meudawa ngon gurée. Óh lheueh nyan beutateupeue neuk lé gata. Mak beuneuteupeue mak. Geupeugét peuraturan-peuraturan di dayah kon kareuna gurée beunci. Geupeugét deunda di dayah kon kareuna beunci mak. Kareuna sayang mak. Hana sayang, kasih sayang seorang guru, kasih sayang seorang guru lebih berat daripada kasih sayang seorang ayah dan ibu kepada anak. Mantong watée, meunyoe mantong watée lôn peugah beu teuk. Ha, beu teuk. Saboh teuk kisah mantong mi. Lôn neuk peugah meunoe mi. Bék enteuk até geupeugét peuraturan beu, geudeunda aneuk droeneuh, geupoh aneuk droeneuh bacut, ka nak teunak-teunak teungku. Teungku hana seunang keu murit, teungku hana seunang keu aneuk lôn, hana mak. Lam até kamoe gurée mak, teukeudi na alat pareksa mi, neupeuduek bak dada kamoe. Iteubiet bak TV mak, lagée USG. Hana laén mak lam até kamoe guru, cinta dan sayang kepada murid. Kamoe mak han meujeuet macam-macam ngon murid mak. Kareuna ureuëng jak beuet ureuëng geugaséh lé Allah mak. Ureuëng jak beuet ureuëng geusayang lé malaikat mak. Kamoe han meujeuet macam-macam keu ureuëng jak beuet mak. Bék neupike lé droeneuh kamoe beunci, hana mi. Lôn peugah saboh bukti mak. Kasih sayang seorang guru lebih berat daripada kasih sayang seorang ayah dan ibu kepada anak. Abu Tu mak, bak watée thon 91 neuk beurangkat u haji. Bak watée nyan lôn geuyue azan, azan musafir. Geukheun lé gurée bak lôn, "Teungku Faisal, na azan lé droeneuh." Jeuet, insya Allah. Jadi, mak hai, bak watée nyan, bak watée alah, bak watée azan nyan, geubeudôh Tu bak rumoh, rumoh awai, rumoh santeut. Geuneuk beurangkat. Geupeugah haba dua krek. Geupeugah haba phon geukheun, "Aneuk-aneuk lôn nyang na di rumoh, geuteu'oh aneuk droe geuh. Meulakée doá keu lôn beuseuhat, babeh lôn peubuet rukon, beujeuet keu haji mabrur." Bék paki-paki, biasa geupeugah haba. Hana teuklik, hana weueh sapeue pih. Meugeuteu'oh teuk kamoe aneuk rohani geuh aneuk beuet. Meusok-meusok neuklik han leupah neupeugah haba. Aneuk, aneuk rohani lôn. Nyan ban cinta mak meutuah. Geuteu'oh aneuk droe geuh hana weueh geuh. Geuteu'oh aneuk didik rhot ie mata geuh mi. Meusok-meusok geuklik. Aneuk, aneuk rohani lôn. Lhée goe geuulang man lhée goe meusok-meusok han leupah neupeugah haba. Lôn pasoe lam até lôn watée nyan, "Ya Allah, dumnoe cinta seorang guru kepada murid melebihi kasih sayang seorang ayah dan ibu kepada anak." Nyan ban cinta gurée keu murid mak. Meunyoe na lé droeneuh mi, Biôk geupeugah peuraturan, geudenda, geupoh, kadang-kadang bacut. Bék mak beungéh neumi. Lagée droeneuh rumoh, meunyoe aneuëk nyang neusayang sabe neutegur. Salah neupoh, keupeue meunyak beurhasil aneuëk nyan mak. Dan lôn lakée sipeuteuk bak droeneuh mi, seuleusaikan masalah dayah ngon tanyoe wali murit. Bék trok bak polisi. Droeneuh kadang-kadang meu-PKI habéh akai. Biôk masalah ngon gurée ka bak polisi. Ilong idéh meunyoe hai patéh kupoh mirah jaroe, peugah bak ma, peugah bak yah keuh. Yue jak ma, yue jak yah keunoe. Meunyoe trok ma yah, yah, yah kupoh. Ya, biôk masalah ka hanjeuet teupéh angén ka lapor bak polisi. Meuharam jadah. Beungéh neuh kukheun sigoe teuk, meuharam jadah buet neuh meunyoe neulapor gurée bak polisi. Keucuali geujak poh aneuëk droe binasa. Bék geucukéh ka bak polisi, bék geucukéh ka bak polisi. Nyang paih ma takoh-taku deh. Kok mangat that peubeuet aneuëk neuh. Aci neupeubeuet keudroe neupeulayeue buet-buet nyan, bodrek ubat sakét ulée. Peubeuet keu keudroe maté neuh. Kheun laju nyak dua goe mak beuh jeuet alif bari a, alif bari i, alif bari u, a, i, u, wassalamu jeuet leubeh tu aku. Tiga teuk mak beuh. Sadaqallahul azim. Kaseb mak ka dua goe. Hai, baru dua goe. Bunoe dua goe neupeugah. Tulék mak ilôn ayo aku deh, tapoh maté deh. Hai tapeubeuet keudroe teuh. Maka jih beri penghargaan. Yo keu teungku aneuëk trok keunoe. Karena peraturan berhasil aneuëk. Nyoe jaga beugét. Haba lôn gasa, gasa cit keu ureuëng-ureuëng nyang benci keu guru. Kon mangat that seumeubeuet. Kok mulia gurée. Meunyoe keu laén hana gasa tutôi lôn, keu droen gasa tutôi nyang beungéh-beungéh keu gurée. Ci tunyok jaroe. Hana kan? Meunyoe hana meutuwah. Meunyoe na roh droe tanyoe. Kok gét basa lôn tanyoe. Hana kulang lé sabab brok that. Bék neubenci-benci gurée. Na neudeungoe? Na neudeungoe? Oh. Nyan meunyoe na ureuëng benci keu dayah pih bék neubantu. Dipeugah dayah meunoe-meunoe meudeh, meunoe meudeh, droen pih neueu laju. Saja nyang lam gampông, ideh bak lôn meunan cit. Ureuëng binéh dayah kok brok-brok mi. Lagée Meukah ideh, ureuëng Meukah ideh kok brat-brat. Meunan cit, pat mantong na dayah, ureuëng bak binéh dayah kon klo prip, klo kleuson ureuëng binéh dayah tu. Ilôn peue nyang hana ikheun keu lôn. Inoe meunan cit, idong bék nikot ureuëng nyan. Tingat laju uroe jih, Nabi na apa geuh cit. Nyoe meunan cit, keuturonan apa nyang padub boh inoe. Saban lagée ideh. Bék neupeureumeun. Beuh, nyan ureuëng benci keu Nabi, nyang ureuëng hamé ngieng dayah. Na neudeungoe? Na neudeungoe? Bék nikot-ikot droen keu ureuëng nyan. Ka, mak ayah yang berbahagia. Oleh karena demikian, ureuëng syiek lôn, tameulakée doa bak Allah. Sebagaimana teuduek-duek tanyoe malam nyoe, lagée nyoe berhadapan muka bertentangan dada. Meunoe kheueh tameulakée doa bak Allah lam susunan syurga Allah. Beu lagée nyoe geupeusapat bersama gurée-gurée geutanyoe. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mi ayah, tanyoe mandum maté mak. Tanyoe maté, lôn maté, mandum maté mi. Hana laén beukal taba amal saleh mak meutuwah nyang berbahagia. Dan lheueh amal saleh, aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh lam agama. Tieb-tieb lheueh seumbahyang, ibaca doa mak, lheueh-lheueh seumbahyang, sabe ibaca kulhu 10 goe ka hana le. Lakée doa bak Allah, ya Rabbi, neupeutrok samadiyah 10 goe lôn baca keu mak keu ayah lôn. Meucahaya kubu mak, meucahaya kubu ayah. Beureukat aneuëk nyang saleh nyoe mak nyang taharapkan. Amal droe teubeut nyang peuseunang tanyoe lam kubu, teutoe bak Allah lheueh amal dan aneuëk nyang saleh. Malam Jumat lagée malam nyoe mak, limong boh watée nyang mustajabah doa, khamsatu auqatin la turaddu fihinna du'a. Limong boh watée hana geutulak doa. Malam Jumat, malam nisfu Sya'ban, malam 10 Muharram, malam dua-dua uroe raya. Nyan hana geutulak doa mak. Malam-malam Jumat, aneuëk-aneuëk saleh, aneuëk nyang leubeh lam agama, irok ie mata, ibaca Yasin. Ikheun bak Allah, "Ya Rabbi, neupeutrok pahala Yasin lôn baca keu mak keu ayah lôn, ya Allah. Meunyoe mak lôn gét, neutamah keubajikan, ya Allah. Meunyoe mak lôn lam azeub, han geutem jak mita iéleumé donya, beu-o ibadah hingga meudosa ngon droen, ya Allah, neupinah azeub, neupeuphôi azeub mak lôn, ya Allah." Nyan aneuëk mak nyang tukang bantu geutanyoe. Seulalu, seulalu, seulalu geukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat lôn piôh, ih aneuëk, ikirém doa." Nyoe mi, uroe nyoe jeuet hana neubutuhkan aneuëk nyan. Neubutuhkan droeneuh péng, aneuëk beuna hareuta, tapi singoh Hana lé neubutuhkan harta nak dumpeue mak. Nyang neubutuhkan adalah doa dan doa daripada aneuk nyang soleh. Han lahé aneuk soleh meunyoe kon bak dayah, bak pesantren mak meutuah nyang berbahagia. Ibaca Yasin. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum taqabbalallah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Imata jirumi, deuh ayah, deuh mak, nyang bi bu, nyang peususui, han deuh hai turi ureuëng jih uroe nyoe meunyoe kon kareuna mak, dan hai turi lé ureuëng dan hai turi ureuëng meunyoe kon beureukat peujuangan ayah. Sabe-sabe imata jiru, raseuki meurumpok bak yak mita, tiek-tiek Jumat, ijak bak Jumat, iba 100, iba 50, ipasoe lam céléng, ikasat, "Ya Allah, beutrok pahala nyoe keu mak keu yah lôn." Lheueh nyan mak meutuah na geukeubah tanoh blang, imeu-u lheueh iboh jakeuet nam naléh nam gunca padé, icok dua boh umpang, ya intat u dayah, ya intat u meuseujid, ikheun, "Teungku, Abi, Abon, nyoe pat seudeukah dua boh umpang keu mak lôn nyang geukeubah harta, bék gobnyan, bék lôn pajoh mantong ngon aneuk lôn." Mak beugeurasakan harta nyang ka geuuseuha keudroe geuh. Nyoe aneuk nyang soleh, Teungku, aneuk nyang leubeh lam agama, sabe membantu mak, sabe membantu ayah, phui lam kubu beureukat keumuliaan anak nyang soleh. Lheueh baca Yasin, baca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولأجدادنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أحينا بالإيمان، وأمتنا بالإيمان، واحشرنا بالإيمان، وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Berakhirnya doa anak yang soleh, berakhirlah acara geutanyoe bak malam berbahagia nyoe. Nyoe tapreh bagi hadiah, cuman biuk peunutoh bak ulôn tuan. Ileumèe nyang kana lam dada geutanyoe, Baik lewat dakwah, majelis taklim, ataupun lewat khutubah Jumat bagi ureuëng agam. Nyoe, bèk ilée Umi beudôh Umi, neujok peunutôh 2 menit Umi, 2 menit mantong. Umi, 2 menit. Nah, 2 menit. Jadi, jituntut lé iéleumé, jikheun lé iéleumé keupada geutanyoe, "Hai po iéleumé, lôn tuntut gata dua peukara. Nyang peurtama, amalkan ilmu, nyang keudua, ajarkan keupada ureuëng laén. Niscaya mulia dan bahagia dunia dan akhirat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala." Seubaliknya, ilmu nyang kana lam dada geutanyoe han tatem amai dan han tatem peurunoe keu gob beumampu tanyoe, maka ilmu nyang na lam dada geutanyoe jilaknat tanyoe po iéleumé. Apabila ka keunong laknat bak iéleumé droe teuh, preh, akan trok keubinasaan dan keuceulakaan. Meunyoe meunan, dunia akhirat akan han meurumpok bahagia. Tameulakée doa bak Allah, "Ya Rabbi, ya Maulana, kamoe nyang ka teuduek-duek malam nyoe, baik murid maupun guru maupun masyarakat wali murid, neubri hidayah dan taufik keupada kamoe, ya Allah. Beurôh kamoe amalkan ilmu, bék sampai kamoe keunong laknat dan ceulaka kamoe, ya Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin." Kemudian sipeuteuk, lakée doa keu ulôn tuan beuseuhat neubri lé Allah. Meunyoe bak adat, si hana teunaga lé, tiep-tiep malam dakwah. Beureukat doa-doa droeneuh mak, neubri lôn seuhat, beu-ék lôn sampaikan keubeunaran. Mudah-mudahan beumeutamah seumangat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mak meutuwah, doa droeneuh sangat lôn harapkan beuneubri keuseuhatan dan keuseulamatan keupada ulôn tuan dalam peurjalanan. Leubeh-leubeh malam nyoe sidroe lôn. Karena acara Banda Aceh ngon keuluwarga, keuluwarga mantong idih. Jadi woe saat nyoe sidroe lôn. Jadi sidroe lam moto, doa bak ureuëng syik lôn beuneubri keuseulamatan keupada ulôn tuan. Nyoe kheueh nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Leubeh kureueng ulôn tuan lakée meuáh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.